Hola amigos de Pesca Improvisada. Hola amigos de Pesca Improvisada, ¿cómo están? Por acá hoy un nuevo día, le traigo un nuevo video de carpa, señores. Por acá, estamos de este lado de la represa ya. Como podrán ver ya hay mucha agua en la represa y no se puede pescar muy bien, señores. Pero vamos a intentar a ver si logramos sacar una carpita o algo, amigos. Ya tenemos por acá ya todo armadito, los tarritos, señores, con los palitos. Ahorita tuve un pique en este tarrito verde, señores. En este potecito tuve un tarrito hace unos minutos. No iba a grabar video porque pensé que no estaban picando, pero sí. Ya tuve mi primer pique ya. Fue poquito, pero ya picó el primero ya, señores. El lado donde yo pescaba es aquel ladito allá. Miren cómo ya creció todo eso por allá y ya no puedo ir ya. Estoy aquí. Anoche vine, se ve. Y bueno, aquí estamos. A ver qué cae, señores. Ojalá y caiga uno rápido hoy tempranito. Iba a venir más temprano, pero amaneció lloviendo y la lluvia no me dejó, señores. Bueno, amigos de Pesca Improvisada. Espero que mis videos les estén gustando, señores. Lo estoy haciendo con todo el cariño para ustedes. Espero que se suscriban, le den me gusta, compartan ese video con sus amigos y familiares amigos. Por acá seguimos en la... Dos, se me fue una. Ahorita agarré una y se me fue. Agarré otra, amigo. Tengo una captura aquí, señores, una carpa. Vamos a ver cómo la sacamos. Está grande, amigo. Ojalá que no se me enrede. Señores, tengo captura, amigos. Ahorita agarré una y se fue. Me partió el nylon. Este está grande también. Mire, señor. Dios, qué grande está este, señor. Ay, señor, está metido abajo del monte. Aquí la traigo, amigo, aquí la traigo. Digo, ¿qué captura, señores? Tengo captura, señores. Al parecer está grandecita. Ay, ahí no. Grandecita. Así, está como de 5 libritas. Una hembrita de 5 libritas, señores. Tengo una hembrita por acá de 5 libritas. Está regando todo. Todos los nylon, todos. ¡Ay, se fue! Se soltó, señores. Se soltó.
Amigos, se soltó. Amigos de pesca improvisada, aquí estamos todavía. Ya son las 4 de la tarde ya. Temprano tuvimos 2 piques. 3 piques tuvimos. Se me fueron los 3, señores. 2 me rompieron el nylon y uno solo sí me lo traje, pero se me escapó por acá. Cuando estaba allí, por esa rama por allí se me escapó. Vean, me había ido para mi casa a almorzar y a hacer más masitas que se me había terminado. Por acá ya tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 potecitos listos para las capturas, amigos. Ojalá. Pesca, amigo, una gran pesca, amigo, tengo una gran pesca, grande amigo, gran pesca, tengo uno bien grande señores, tengo la pesca, yo sabía que iba a picar, ahí fue donde saltó. Señores, una capturita, pequeña pero con una capturita, señores, no perdimos la tarde por lo menos. Yo sabía que ahí iba a caer algo, amigos. Y vamos por otro, amigos, porque están picando. Vean, señores, la carpita, amigo. Una capturita, señores. Tengo un enredo aquí ahora. Miren, señores. La capturita. Esta bichita como tiene fuerza. Carpa que tiene fuerza yo. De 3 libritas. A ver. 2 libritas, amigo.
pegó otra. Yo tengo otra pegada aquí, señores. Amigo, tengo otro animal aquí. Que no quiere salir. Otro animalito más, señores, sin corte, amigos. Sin corte, la pesquita de hoy, amigos, sin corte. Valió la pena, amigos. Valió la pena. Vean, amigos, otra pesquita. Uf, ahora sí lo reviento. Vean, amigos. Otra pesquita, amigos. Vean, amigos, otra pesca. Miren, una. Vean, amigos. Dos pesquitas, amigos. Dos pescas, señores, amigos de pesca improvisada por acá para ustedes, amigos. Compartan, suscríbanse, apoyen mi canal, amigos, que estas pescas es para ustedes, para que me ayuden a progresar, señores. Ayuden este canalcito. Pues miren la pesquita de hoy, señores, dos carpitas, señores, tan pequeñas, de a 2 libritas cada una, pero están buenecitas, señores. Miren para acá, tengo mi cambucha armado. Mis tarritos, señores, el paisaje enfrente a la piedra de Guatapé. Señores, amigos de la pesca, suscríbanse, compartan mis videos para seguirles llevando más pesquitas, señores. Todavía están vivas las carpitas, tienen como 10 minutos que las acabo de agarrar, señores. Pero qué carpita más bonita, señores. Amigos de pesca improvisada. Miren la carpita que les tengo por acá, amigos. Suscríbanse, por favor, compartan estos videos para seguirles llevando más videitos, señores. Por acá me despido. Si no cojo, voy a quedarme un rato más, pero si no cojo, señores, ya este es el final del video. Por acá tengo las dos carpitas, amigos. Vean, en la represa de Guatapé, señores. Observen esto, señores. Carpita más bonita de Aquilito, señores.